Ada cahaya api, anjing. Aduh, aku jatuh nih. Kamu di jalannya main dorong-dorong. Aku di mana? Gua hanya ingin anjing, dada gua sakit. Anjir, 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 anjir. Apaan tuh? Asia. Adu mekanik guys, kita adu mekanik guys. Adu mekanik coy. Aku coming, I'm coming, I'm coming, I'm coming, I'm coming, I'm coming, I'm coming. Aku mau pindah lah. Tunggu, hey. Aman nggak teman-teman? Aman nggak? Anak kecil, pulang saja. Anda orang asing di sini. Anjing, kurang ajar sianya. Anjing, kata anjing. Capek goblok. Anjing capek anjing. Astagfirullahaladzim. Aku punya. Ada ibu-ibu anjay.